Hmasabik ah caan ṭha kan petu kan Pathian min in thangṭhat ko seh. January zarkhatnak hi bantukin amah thangṭhat ding ah a ra khomi zumtu Khrihfa zumtu nan dihlak zong lamnak tampi kan ngei timi kha hmasabik in chim ta ka duh. Atu chun hi Deacon nih upatnak he caan an ka pekmi sa hin deacon ka rian ṭuanṭi hoi nan cung ah lawmnak tampi ngei timi kha deacon cung ah lawmnak bia vun chim ta ka duh. Kumpi kum hnih chung Pathian nih lam ṭha kan hruai hi bantukin hmunkhat te rian kan ṭuanṭi hna i tuchun hi kum hnih kan tlinnak a donghnak nihin hi election sang lai i minung cu zei kan lo le ti chim kho si lo. A bye bye timi zong tampi kan um te lai, cun a tangmi zong tampi um te lai. Culak ahcun nihin zong sunglawi taktak in deacon nih nangmah upa ma tiah caan an ka pek ve i deacon in conglawmhnak tampi ngei. Deacon ka ṭuanṭi hoi upat na kan pek hna timi kha deacon in cungah lawmbia vun chim ta ka duh. Cun kannih hi deacon Khrih deacon upa hi Khrihfabu hmai ah zeihmanh a si lomi biachim holh lei zong in, cun zei kan ti lai, lunghu setsanji lei zong in zeihmanh si lomi kan si. Sihmanhsehlaw kan palnak tampi um ko lai. Ka nan lungtlin lonak in kan ṭhut kan dirmi, bia kan chimmi tete zong ko lai. Mah vialte zong kha Bawi Khrih min in kan ngaihthiam hram u tiah Bawi Khrih min in kan nawl hna. Cun deacon kan rianṭuannak hi khat khat kapkhat lei cun kan hlawhtling ngai nain kapkhat lei cun kan hlawhtling ngai lomi zong khi tampi um ve. Meeting kan tuahmi hi kum hnih chungah meeting kan om mi pakhat nam lo. Mah kha zapi hme ah hrim ah mah ka vun ther kan duh hna. Meeting kum hnih chung kan tuah. Kum hnih chung kan tuah i EC le OB nih hin ve an kan hawt lengmang. Kum hnih chung meeting kan om min kho bak lo. Kan tuah khawhmi tu cu zei a si ti ahcun kan tuah khawhmi tu cu Christmas i chunṭuan mah tu hi deacon nih kan tuah khawhmi a si. Christmas lio ah chung kan ṭuan i Christmas rawl kan dumpi tu kan ei piak tu na zapi cungah Khrihfabu nih cungah lawmman tampi kan ngei timi kha vun chim ka duh. Mah cucu deacon nih kan tuah khawh cemmi Christmas lio i chunṭuan te kha si timi kha vun chim ka duh. Tiah cun kan caan a sau pa lai sa caan kha kan vun thawt pah ko hna lai. Thlacam tu kha cungkai ding. Baibal ka rel lai. Hi Pathian hi zeitluk in dah a tuahmi kha a tlin i zeitluk in dah a bia kha i bochan awk an si. A huhphenhnak a kawlmi hna caah cun phaw bantuk a si. Bawipa lawnglawng hi Pathian cu a si. Pathian lawnglawng hi kan ralhau cu a si. Amah hi a kan ṭhawntertu Pathian cu a si. Kan kalnak lam i himtertu cu a si. A bia kan relmi kan zapi ca Pathian thlua kan chuah piak ko seh. Thla kan cam hna lai. Thlacam hna usih. A nawtnak le a vel he a khatmi kan biakmi kan Pathian Bawipa, 2023 chung ZBC Khrihfabu lam na kan hruai. 2024 a zarkhatnak January ni sarih zong dam le lawm tein na kan phakter. Na min thangṭhat in ko seh. Na ngeitu Pathian Bawipa, 24 kan kalnak chung vialte sin kan in pek. Ni thaizing Bawipa nangmah kan thangṭhatnak ah na let thiang in nangmah kan thangṭhatmi siseh, Bawipa na sin in bawmhal thla kan cammi si hna seh, Bawipa na thawngṭha bia kan theih laimi vialte hna zong hi Bawipa na fale zumtu pumpak pakhat cio nih nangmah zumhnak lei karhlannak ah kan karhlannak ah ṭhawnnak a petu thlarau thazaang petu an si cio khawh nakhnga ding caah thluachuahnak kan pekpiak ko. Kan caan a hramthawk in lai dong tiang nangmah nih na kan umpi ding kan duh caah kan Bawipa Jesuh Khrih pakhat bochan in thla kan cam kan Bawipa le kan Pathian. Amen. Hi bantuk in caan ṭha caan sunglawi a kan petu kan Pathian si caah min thangṭhat um ko seh. Atu cu a dir khomi dir in hlan Pathian kan thangṭhat hna lai. Thil. na tuarmi timi phutin sual kan la khamawk a si sura. Maw vailam tanah kei ca luatnak na dawtnak dihlak na langhter. Ka thlarau hla sa Hallelujah thangṭhatnak vialte kan pek. Pathian tuufa thiang a si, kan sualnak la dingah. Thah awkah Jesuh an tar, a lim cang ti a Maw vailam tanah ei ca luatnak na dawtnak dihlak na langhter. Ka thlarau hla sa Hallelujah thangṭhatnak vialte kan pek. Ka leiba a cang a thisen sungin ka Bawi Jesuh Khrih a sunglawi dawtnak sualchia sernak zong teipiak ka si cang. Fapa nih luater mi cu an luat cang. Ka leiba a cang a thisen sungin ka Bawi Jesuh Khrih a sunglawi dawtnak sualchia sernak zong teipiak ka si cang. Fapa nih luater mi cu an luat cang. Maw vailam tanah kei ca luatnak na dawtnak dihlak na langhter. Ka thlarau na sa Hallelujah thangṭhatnak vialte kan pek. Zohman tlangkar lung a thaw kiang rampuan lawng u. Hallelujah, thangṭhat u. Caan saupi thlarau mitcaw ka bei i damnak kawl in hi lei ah kan vak kan vai. Si ṭha ṭha le si pawisa sau kan fum lai i thinlung taksa damnak hi kan hmu kho lo. Jesuh lawng hi kan damnak, thinlung thlarau a zawmi na tho cang u. Na zumhnak in fadaw damter na si cang. Tho cang law kan damter cang a ti. Thinghmui hna cu Jesuh min in an thiang i Jesuh min an theih cun khuachia zong an zaam. Zawtnak vialte Jesuh nih a ṭhawl dih hna i mizaw hna nih a bia in damnak an hmu. Jesuh lawng hi kan damnak, thinlung thlarau a zawmi na tho cang u. Na zumhnak nih fadaw damter na si cang. Tho cang law kan damter cang a ti. Dawtmi fanu fapa ngaihthiam na si cang. Na zawtnak cu Jesuh nih an damter cang. Vailam cungah dawtnak in thisen a luang i a zumtu ca damnak si ṭha bik a si. Jesuh lawng hi kan damnak, thinlung thlarau a zawmi hna tho cang u. Na zumhnak in fadaw damter na si cang. Tho cang law kan damter cang a ti. Dawtmi fanu fapa ngaihthiam na si cang. Dawtmi fanu fapa ngaihthiam na si cang. Na zawtnak cu Jesuh nih an damter cang. Vailam cungah dawtnak in thisen a luang i a zumtu ca damnak si ṭha bik a si. Jesuh lawng hi kan damnak, thinlung thlarau a zawmi hna tho cang u. Na zumhnak nih fadaw damter na si cang. Tho cang law kan damter cang a ti. Vancung khua i a um kan Pa. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Caan ṭha kan petu kan Pathian a min thangṭhat in um ko seh. Tuzing thonghni le kum 24 a thlakhatnak a zarhkhatnak thengte ah amah thangṭhat dingin a tlangthiang ah mipum in online in a chuak khomi nu le pa u le nau miphun hawi nan dihlak Bawi Khrih min in nan kut kan in tlaih hna. Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. A hlei in nan rak luh lio ah pastor te nih nan kut kan i tlaih pa lengmang hna i kei le bang cu kan tlaih khawhmi hna hi pakul 30 cung khin nan si nan si theng lai lo. Khat le khat le ka tli chukcho na ka tlik chukcho na zei le zei dik hi tua ve cu ka va tlau ve lengmang i kan i tlaih kho hna lo. Ka chim duhmi cu nan dihlak in nan kut tlaih kan in duh ko hna. Sihmanhsehlaw kan chambaunak cungah kan nan dihlak tlaih kan i duh ko hna bu ah kan i tlaih khawh lomi vialte ai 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 in hika hin pastor dihlak zong in siseh Khrihfabu aiawh in nan kut kan i tlaihmi hna si ti kha hun chim nawlh ka duh ṭhan. Bawipa ṭha tuk hringhran. Tuzing kum thar a thlakhatnak a zarkhatnak thengte ah midang hi cu anmah le an bu cio an vai pum cio ko lai i sihmanhsehlaw special khual kan ngei, kan i lawm tuk. Mercy le Mercy nu, kan pastor nu zong si i kan fanu zong si mi Mercy a nu le a nau le nih vei an kan tlong i vung khat dir piak ṭhan ta u kan i ngai hna caah vui hnih vui thum nan pum cang ko na tein hika le zong hun hoi ta u. Ma kha kha a hmu bal lomi zong nan um kho men. Mercy, kan pastor nu Mercy a nu le a nau le an si ti kha hung chim ta ka duh. Kan i lawm. Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. An umnak Phoenix Chin Baptist Church nu bu ah chairperson tuanmi si. Bawipa nih a hmanmi si, kan i lawm. I praise and worship a kan hruaitu kan fale hi an mak kho tuk, caan an theih tuk. Cucaah ZBC Khrihfabu cu caan hman zia nan thiam tuk i nizan khan nan kir dih caah company a ṭuanmi vialte nih mandatory an i ti hna cu zarhpini zongah luat lo si. Zarhpini ah luat lo bak i nan company nan i thawh ko, nan huam lo, nan duh lo bu in nihin zong mandatory. Amen. Nihin zong kha ZBC mandatory si ve ti kha ka hun i thelh ta i zeikhom siselaw 2024 a thlakhatnak a zarkhatnak hi bantukin hi vialte minung kan chuak kho hi lawmh a um tuk hringhran. Kanmah tuah khawhmi si lo, Bawipa thawngin a si. Tuchun ah kan pekchanmi raithawinak hlathiang in, thlacamnak in, chawva in, Pathian bia in kan dihlak in, thinlung dihlak in kan eimi thlarau tirawl hi kan dihlak ca damnak, ṭhawnnak, Khrihfabu damnak si khawh nakhnga, miphun damnak si khawh nakhnga Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Amen. Caan ṭha kan petu kan Pathian hmasabik ah min thangṭha um ko seh. Thaizing rak chuak khomi nan dihlak cung kan i lawm. Nihin hi thawngthanh ding a vun tam pah, a tammi chung zong khan chinchiah ding zong a tam. Cucaah cun ṭha tein ngaihpiak ding ah Bawi Khrih min kan in sawm hna. Pakhatnak bik ah lawmhnak bia. Nihin i pulpit dawh takin a kan ṭamh piakmi pangpar hi nan hmuh ahcun voidang nakin aa daw deuh tiah nan ruah lai. I hi a hlutu hna cu Pu Lai Thang te chung nih an hlutmi si. Bawipa nih thluachuahnak tampi pe chin ko hna seh. Lawmhnak ah kutbeng piak ta hna usih. Tu bantukin i ṭhitum anniversary zong ah siseh, chuahlawmnak zong ah siseh, pulpit pangpar hi hlut khawh peng si ti zong kha thawngṭha than kan in duh rihmi hna si. Kan thanh pa lengmang ko na tein vun nawl ṭhan a herh rua tiah ka ruahmi cu atu hi khuasik a si. Snow cu a um tuk lo. Sihmanhsehlaw snow um te zong ah khan um lo zong ah khan biakinn parking a hmailei midam lo phaknak timi khi Pathian dawtnak in kan Khrihfabu chungah cuti ngaingai handicap ngaingai cu kan um rua lo tiah kan ruah. Sihmanhsehlaw 60 ka kum nga cung tar deuh tete kha kan nu le kan pa le ne hna kha phak ding an si. Cucaah cun mino kan si ah tlangval deuh kan si ah Ka zawn te kha cu a hmai ah a lawn ko zong ah a lawn ko zong ah phak lo tein lamhla deuh te ah rak kan phak piak u law kan tar le hna an a rak phormi tu kha ka te ah khan phak khawh si lai ti zong kha vun nawl ṭhan ta ka duhmi si. E a biapimi thawngthanhnak lei ah kan lut hmasa hna lai. Pum dih in bupi meeting um lai. Nizan bupi meeting kan hrilh. E kan tuah kho lo a ruang cu quorum kan tling lo. 218 kan tlin lawng ah khan meeting thok khawh ding si. 218 kan tlin lo caah kan thok kho lo. Cucaah cun kan thawn. I nihnih tuah ding kan rak timi kha nikhat ah kan fonh cang lai. Cucaah cun nihin hi pum dih cangka in bupi meeting kan tuah lai. Nizan ah kan tuah manh lomi report peknak siseh, budget fehternak siseh, phunghram zohnak siseh kan tuah lai. A dih in election kan pe te lai ti zong kha thawngthan kan in duh hna. Cun election tikah hin voting system votenak dang kha kan Khrihfabu cu nan thiam dih ko lai kan nau le nih an kan tuahpiak i fung in voting kha an kan tuah lengmang mi si. Sihmanhsehlaw tukum cu ṭha deuh in khatnak khan rang deuh le ṭha deuh in an kan timhtuah piak. I cucaah cun khakha website pakhat kha download ding a um. Hlan lio bantukin text message khan si ti lo khan download hmasa a hau. Cucaah cun pum dih le cangka in kan ṭhu ta hna lai i kan fale nih project ṭha in zeitindah kha kan download timi kha an kan langhter hmasa lai. Cucu phone ah khan kan download dih hmasa hna lai. Cu khawh cun rawl einak lai ah kan kal te lai. I an kan chimh pah zong ah khan cheukhat cu rawl einak zong ah khan kan naule nih kan fale nih an kan chimh pah te lai. Cucaah cun meeting kan dih hlan thimnak kan tuah hlan ah khan nan phone chungah khan kha vialte kha download dih ding in kan in nawl hna. E, Wi-Fi ka phone line a ṭha lo, ka phone man hi a foimi seh le a line ngah lo ti bantuk kha cu a um lo nak hnga ding caah khan Wi-Fi free in thlah a si lai. E, kan naule nih free, Wi-Fi password an kan pek lai i an kan tar piak lai i atu meeting chung vialte kha nan phone kha Wi-Fi a ngah dih lai. Ngah dih ding in kan tuah lai i cucu Wi-Fi a ngah cang ahcun vote kha ṭha tein kan tuah khawh lai tinak si. I cucaah cun mah vialte kha kan naule zong nih pum dih in rak kan chinchiah piak u law thiam lomi tete kha kut kan thliah piak u law bawmh an kan bawmh te lai ti zong kha vun chim ta kan duh. Kha kan cawn dih khan kan fale nih a za cang an kan ti tikah einak ah kan kal lai i kan ei hmasa lai i cu hnu ah cun meeting nuam tein kan thawk te hna lai. Ready bak a haumi cu tlai ah kan ṭin te lai timi kha ready tein kan um hau ti te kha vun chim ta kan duh. January thla chung hi kan busy taktak lai, kan i manh lo ngai lai. Thla ni 13, hmaizarh ni 13 zarhteni khi in charge rian a thlennak si lai. Rianṭuan nihin i thimtharmi le a ṭhing kha kan i thleng hna lai. Cun ni 14 khi kha i thimtharmi vialte kha thlacam piaknak um lai. Thla ni 20 ah khan EC meeting a ṭhu colh lai. I board le ministry i member vialte kha kha EC nih khan a thim dih lai. A thim dih in 27 ah khan thlacam piaknak le a um ṭhan lai i khi 27 ah khan mah vialte thimmi kha training a um lai. Zeitindah 2024 25 kan kal lai timi kha training um lai i kha vialte kha tuah ding a si caah January thla cu man lo ngai in kan um te lai ti te kha vun chim ta kan duh. I ka bia hi vun sau ko selaw tlawmpal te i sermi pahnih kumthar zong si hika i thong ka thanh hi a donghnak zong si lai tiah ka ruah caah khan ka si hermi pahnih chim ka duh. Zei a si ti ahcun 2024 chungah hin kan pawngkam ca, kan unau ca maw, kan Khrihfabu ca maw, kan miphun ca maw thil ṭha pakhat pahnih tuah i zuam cio hna usih. 2024 chungah hin thil ṭha tuah i zuam cio hna usih. Thil ṭha tuah kum siseh ti kha sawm kan duh hna. A harpi hi si lai lo. Thil ṭha tuah timi cu lampi motor a ke kuaimi dirhnawh in bawmh hei ti bantuk tiang mu thil ṭha tuah lei poah khan i zuam hna usih ti kha sawm kan duh hna. A pahnihnak ah i pum hna usih ti kan sawm hna. A fawi taktak mi si zarhpini i pum pa i pum hrim hna usih ti kha kan sawm mi hna si. Cun zarte zan i pum hna usih tiah kan sawm hna. Phaisa a save biknak cu zeidah si tiah cun pumh hi si ka ti keimah cu. Zarhteni zan le khi party a tam, lawmnak a tam. Khi tikah khin phaisa a dih ngai. Cunain rak i pum u law phaisa dih lo. Thawhlawm na thlakmi fang nga maw, fang hra maw, fang khat maw, mah khi si ko lai. Phaisa di lo. Cun hawikom he hnahnawhnak mi kong ceihnak um lo. A thiang. Cucaah cun nan i pumh si ahcun phaisa nan save lai. Nan nun aa nuam deuh lai. Cucaah cun zarhte zan hi rak i pum hrim hna usih tiah pum kan sawm hna. Zarhpini zong i pum hna usih kan i pum paoh ahcun phaisa di lo. Kan i pum lo paoh ah leng kan um paoh ah khan phaisa dih. Cun phaisa save nan duh maw? I pum hna usih. 2024 chungah cun biakinn khat tein i pum peng hna usih ti kha cucu sawm kan duhmi hna si. A chet pahnih te lawng si. Cu pahnih te cu ka chinchiah piak cio ding in kan sawm hna. Tampi ka lawm. Zapi dir buin Pathian thangṭhatnak hla kan sa hna lai. Zohhmanh sualnak a kalpitu khi thihnak Kalvari tlang cungah vailamtahnak thing cungah khan an tar keimah caah thi kha a luang cang. A kan khamtu a hnak cungin thisen le ti kha chuak cang. Ka lung chungah um zungzal seh, mi sual thiannak tiva. A zaangfahnak ti thiang kha a luang cang, a kan khamtu thihnak hmun in a zungzal in khi ka va khawl u, Thlarau khamtu Bawipa sinah cun a kan khamtu a hnak chungin thisen le ti kha chuak cang. Ka lung chungah um zungzal seh, mi sual thiannak tiva. A thi luannak ah a khawlmi vialte an sual hawhra bang an thiang lai. Nan sualnak vialte kha run kalpi u, Rabbi u nan khamtu nih a ti. A kan khamtu a hnak chungin thisen le ti kha chuak cang. Ka lung chungah um zungzal seh, mi sual thiannak tiva. Ka tlau bal ti lai lo sualnak chungin a kan khamtu Bawipa Jesuh. A thiang bikmi thlarau in ka hruai law, na lawmnak mui kha ka hmuhter ko. A kan khamtu a hnak chungin thisen le ti kha chuak cang. Ka lung chungah um zungzal seh, mi sual thiannak tiva. Kan chawva Pathian sinah pekchanhnak kan ngei hna lai. Thla kan cam lai. Bawipa kan Pathian kan i lawm na min kan in thangṭhat. Nangmah biakinn thianghlim chungah kumthar zarhkhatnak ah tu bantukin nangmah thangṭhat kho dingin damnak caan ṭha na kan pek i hi vial na fale hna nih na biakinn thianghlim chung te ah hmunkhat te nangmah kan in thangṭhat ṭi khawh caah kan i lawm tuk. Bawipa kan Pathian ka biakinn thianghlim nan rat tikah nan taklawng nan ra lai lo tiah na kan ti lawng si loin thluachuahnak nan hmuh ning cio hoih in ka chaw cu biakinn thianghlim ah nan rak i ken lai tiah na kan cahtak bantukin nihin chun ah hin na kan hlanhmi thluachuahnak tampi chung in kanmah le kan lung kan i thlek ning cio in cheuhra cheukhat Bawipa nangmah ta simi siseh cun Bawipa kan Pathian mi sin caah siseh kan building kong ah siseh cun a dangdang lawmhnak he pehtlaimi Bawipa thawhlawm na hmaika kan ratpi. Tlintlaknak cu ngei hrimhrim lai lo, Bawipa kan Pathian nang nih kan cohlang law hmailei caan ah hin zeizong vialte hi nangmah ta si na kan hlanhmi a si i cu chung cun nangmah nih na herh tikah hin Bawipa kan Pathian nangmah ta simi kha nangmah sinah kan pek tikah kannih nih kan pek timi thinlung put ngei loin na ta simi kha nangmah lila kan in pek ṭhan a si tiin kan lungput ah kan chiah zungzal i cuticun Bawipa hlaphuahtu nih Bawipa ka pumpe hmanh ning law cu nih rulh lai lo tiah an ti bantukin khan nangmah na kan dawtnak le thluachuah na kan peknak rulh awk a ṭha lomi si zia zong kan dihlak in a kan hngalhter i hi nak hin Bawipa ṭhawng chin cak chin in nangmah ah ai pumpemi kan si i kan pum kan nunnak kan zeizong te kan in pek khawh lawng si loin thluachuah na kan pekmi hi tam chin in nangmah hmaika chuahpimi kan si khawh nak lai na sinah thla kan cam. Bawipa kan Pathian kum 2024 chungah hin bupi nih siseh, mission nih siseh, New Life caah siseh, cun building caah siseh, a dangdang lawmthawh caah siseh, target kan ngei te lai. Cu thil vialte hna zong na kut ah kan in pek cia i nangmah nih thlua kan chuah law tukum zong ah Bawipa kan Pathian nangmah nih na dawtmi na fanu na fapa hna nunnak a rian na ṭuan i kan target nakin tam deuhpi in Bawipa nangmah chaw kan chuahpi khawh ca kan i lawm i petu vialte cung zong nangmah thluachuah um seh law tukum chung zong ah hin khuaruahhar tukin thluachuah kut kaupi na kan samhpiak i tam chin in nangmah an pe khotu kan si khawh nak lai zong kan dihlak thlua kan chuah ko. Kan chawva, kan nunnak, kan zeizong te na kut ah kan in pek. Kan Bawipa Jesuh min in lawmhnak thla kan cam kan Pathian. Amen. Tuni ka sak dingmi hi Basil Rinsangi a rak sakmi Ka nunnak Bawipa ṭhat ka tim ah ka sual chin lengmang timi hla kha si. Kum thong nih le kum 24 a zarh khatnak zong a si bantukin aho paoh tukum chung cu ṭhat deuh le fel deuh le dawtnak ngei deuh hi kan i timhmi si la tiah zumhnak ka ngei. Asinain thil ṭha tuah kan rak i timh ko hna lio zongah khin Bawipa i tel lo ahcun vawlei taksa duhnak nih a kan tei a kan tei ṭhan sual tawn. Mah ruang cun mah hla te hin tu kum thong le kum le kum li cu Bawipa he kar hlang ṭi ding in i tim duhnak lungthin he mah hla te hin thazaang la ṭhan cio ding in ka sawm hna. Nifate kan nunnak ah thil phun hnih in a um, taksa duhnak le thlarau duhnak a si. Thil ṭha tuah. Midang va dawt timh zong hi thil ṭha a si ka hngal. Dawtnak ngeih ka timh ah sualnak a tam chin. Bawipa tel loin dawt timh zei ṭhatnak um lo. Maw Bawipa, nang lawng ka dawtnak na si. Ṭhat ka timh ah ka sual chinchin ee. Thil ṭha tuah khawhnak kei ka ngei lo. Bawipa tel lo i ṭhat ding zei ṭhatnak um lo. Maw Bawipa, nang lawng ka ṭhatnak na si. Nifate in fel ka duh, thil ṭha a si ka hngal. Keimah tein fel ka timh i ka sual chin ee. Bawipa tel loin fel timh, zei santlaihnak um lo. Maw Bawipa, nang lawng ka felnak na si. Ka nun ching cu vailamtah cungah Jesuh he khin chih in um cang. Atu i ka nunnak hi keimah ka si ti lo. Ka chung i a nungmi Bawi Khrih a si. Bawipa, na hmaiah misual ka si. Thil ṭha tuah khawhnak kei ka ngei lo. Bawipa, ka nunnak hmangin na sinak langhter tuah. Thil zeipaoh na sunparnak ca siseh. Thil zeipaoh na sunparnak ca siseh. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Kumthar thluachuah nan dila cungah tlung ko seh. Dawtmi Khrihfabu hna, Pathian hi lawmhzia a thiammi le thangthatzia a thiammi cungah hin a zungzal a phuang lengmang. Pathian hi khoika poah a phuang lo. Thlarau hi khoika poah a phuang lo. A kawltu hna sinah a phuang. Chim ka duh. A kawltu hna sinah a phuang ti kha chim ka duh i Christmas lawmhnak nan kut kan tlaih hna. Kum 2000 le kum 24 a zakhatnak ni si. Mi tampi nih ngaichiat, lungrethei, lungkuai, khuaruahhar, vansan an um lio ah nangmah ṭhatnak, keimah ṭhatnak, nangmah dinfelnak, keimah dinfelnak si loin a vel ruangah hin hika a phanmi kan si. Bawipa vel cungah hin i lawm usih. A dawtnak cungah i lawm usih, i lawm usih ti kha hun chim ta ka duh. Chairman nih chim bantukin kum 2000 le kum 20 kum hnih kum thum bikhong pawl kha vun chim chim ami i Bikhon vialte zarhteni thlacam an fel khon ning aw. kan theih hna cu. Zarhteni pum zong an fel khon kan theih hna cu. Rawchuan kha cu a hle pa te kha si. A hle pa te kha si mu. Zumnak bakin hngak men si dikhawn cung ka lawm te kha chim sa ka dui. A hlei ce in mino. Amazing. Girl boys, I'm very, very, very proud of you. I'm very honored to be your pastor. Tuchun hi tuah ding kan nei caah khan 2024 ah hin zeidah Bawipa vision ka pek hnga aw tiah Bawipa ka hal. Phunphun in thil ka tuah ve. I ka hmuhmi cu thla hnih chung hi mai chimh ti ka hmuh. Thla hnih chung hi mai chimh ti na chim lai. Pathian thluachuah a razia thiam u si ti chim ka ti ko. Ah, ka vun ruah lengmang i a chuak fawn lo. Mah khal a ra mang. Ka nu ra tuah ka ti ka nu ka au. Ah, mai thlani ca lawng na chim lai ti su he. Pathian bia le a ko sa lo cho. Thla kan ca. Keimah nih cun ka sama nu hi Pathian nih thluachuah ngai ve ti ka lawmnak cu ka hmuh khawh lomi khi a hmuh khawh peng. Sihmanhsehlaw hihi ka lung a tling tuk lo natein Pathian bia cu ka thei lo cu ta. Nangmah nih pe an pek cu ka ti hi thla ka campimi cu si. Thluachuah relzia a thiammi cungah hin Bapa dawtnak phuang lengmang. Thluachuah a chim thiamtu chungah hin Bapa phuang lengmang. Vawlei cung vialte miṭha kan si dih lo. Cubantuk vawlei cung vialte hi thluachuah kan hmu dih lo. Khua thluachuah tlun, thluachuah relzia a thiam sin a tlung. Cucaah cun thluachuah pahnih te lawng chim ka duh i a pakhatnak cu a si tiah cun Pumhnak hi Pathian sin kan pekmi a nungmi raithawinak si. Thangthat nun hi pumh si ko cu pumh mu. Pumh si i aa pum pengmi paohpaoh cungah hin Bawipa nih thluachuah pek hna i kan ka chim cang London khua ah rasan tuah tikah vawlei cungah hin Vawlei cungah hlece in Western country ah hin nuva aa then lo bikmi hi an biaknak a phami an si an ti. Nuva aa then lo bikmi hi hi nu sile hi nu biaknak phami Muslim Muslim Japanese vialte aa pummi Khrihfa ka si ahcun zarhpini popo zarhtin popo le ah Bawipa sinah pumpeknak a nemmi hna khi vawlei cungah nuva thencheunak a tlawm bik ee ti si. Number two, vawlei cungah an rum lo, an fim lo, zeihmanh si lo natein lungsi hnangam te umzia a thiammi cu an biaknak cungah khan fel tein um in sin ti. An biaknak Muslim si ah Hindu si ah mu Buddha si ah an biaknak cungah khan fel tein ummi hna khi an chan a sau deuh ti si caah Hebrew 13 15 tuchun a chim ka duhmi cu. Cucaah kan i ka dan hna lai mu zafana tein. Cucaah Pumh timi hi raithawi a si. Thlacam hi raithawi a si. Jesuh Khrih nih a kan khamh hlan ah hin thisen in cawthi le methin he tiah an sualpalhnak vialte kha raithawi a si. Sihmanhsehlaw Khrih nih cun kan sualnak vialte ngaithiam dingah le zungzal amah fa si dingah amah pum hrimhrim nih khan raithawinak kha a kan tuahpiak tikah atu chan ahcun raithawi ti pum hi si ko chim ka duh. Pum hi a si. Amah thangthat a si. Amah salomnak chim a si. Mah ta thisen, caw thi, na thi, vok thi, me ti a hau ti lo. Biakinn na phanh kha raithawi a si ti kha kan tulang ca biakinn kan ra i Bawipa kan thangthatmi hi raithawi a si. Raithawinak hi Bawipa nih a duhmi cu si. Zeiruangah a luan ciami ah thisen luan lawng lang a them kan si. Atu ah cu amah Jesuh Khrih cu khamtu ka Pathian sin tiah a pommi vialte nih he amah sinah thangthat nun hi raithawinak si i biakinn ah Bawipa thangthat hi a nungmi raithawinak a si ti kha vun chim ka duh. Khrihfa nun timi cu thangthat nun a si khawh ding caah khan Thiang Thlarau nih he thazang kan pek i cu Thiang Thlarau aw theih bu tein amah sinah kan tikah cun khuaruahhar a ṭhawnnak kha kan nunnak a lang i cu ta Khrih dawtmi Khrihfabu hna pum hi aw kanmah hi cu kan ti tong kha kan Khrihfabu hi cu bia cu nan ngai ko natein pum nan huam lo si ko. Pathian cu nan nan zum ko. Sihmanhsehlaw thangthan nu le kan chambau rua ti ka ruah caah khan tuchun ah nawl kan duhmi hna cu pumnak in pumnak hi raithawinak ti chim duh caah khan Hebrew pathum Ra ta usih. Tu le ka nau hna. Baibal ca ralrin ah tampi um. Mi tampi cu Bawipa zum ko. Sihmanhsehlaw a nungmi Pathian zamtak a duhmi thinlung kan tam tuk. Biakinn phal lomi kan tam tuk. Baibal rel lo kan tam tuk. Thla ca lo kan tam tuk. Zeitindah thla na cam lo si ahcun Baibal na fian khawh lai? Zeitindah Baibal na rel lo si ahcun Bawipa nih biathli cu an tuah thiam lai? Mah ca mi tampi cu a nung i Pathian kha Baibal rel lonak in a zamtak. Thlacam lonak a zamtak. Nangte Hebrew pathum thlen i chimmi hi kan nun am sual maw? Pathian bochan duhdonak, Pathian bochan duh lo timi cu pum duh lo khi si ko. Pathian bochan lo cu thawhlawm pek lo khi si ko. Pathian bochan lo cu thlacam lo khi si ko. Pathian bochan lo cu babara lo khi si ko. Cucaah Pathian thangthat le bochan duhdonak lungthin kan ngei nak hnga lo. Pum duhlonak lungthin kan ngei nak hnga lo. Thlacam duhlonak lungthin kan ngei nak hnga lo. Baibal rel duhlo lungthin kan ngei nak hnga lo. Ralring te um u law tiah Hebrew kan timi si. Pathian cu thangthat a duhmi Pathian a si. Thangthat a duhmi raithawi a duhmi sa khan biakinn pum le thlacam le Baibal rel hi amah thangthatnak a nungmi raithawinak si ti kha un chim ka duh. Proverb pathum panga le ve ahcun fiang pahnih chim ka duhmi. Mah mithmuh ah mifim va si hlah. Bawipa kha ṭih law ṭhalonak vialte merta ko. Bawipa ṭih timi cu amah thangṭhat si. Amah he naih si. Kan thinlung, kan chawva, kan chan, zeizong vialte i naih si. I fimnak hi rit hau hrim lo. Ka chim tawn kha Khrihfabu hi fimnak in a hru thiam lo ee. Zumnak le thlarau lawng a hru khawh si ee ka ti peng. Khrihfabu hi vawleicung fimnak thiamnak in aa hruai thiam lo. Thlacamnak le zumnak lawnglawng le thlarau lawng hruai thiammi a si. Cucaah hika hmun ah hin minung fimnak a rinh, minung then ai bochan cu harnak ton lawng te si ko timi kha Abraham le Joshua in ka chim tuah lai. Nangmah fimnak kha rin hlah. Ti. Na kalnak kip ah amah kha hngal law na kalnak kip Walmart ah grocery ah na kalnak kip company ah na kalnak kip na rianṭuannak ah na kalnak na kalnak kip Greenwood Mall Center mu Na kalnak kip ah khan amah kha hngal ko law amah hngal bu tein bia chim ko. Runau hna, nan bizu nan thi ka zo te ka lungre the tuk e. Ah, ka cu ruah hau ko. Ruah hau ko ka ti. Bawipa tu cungah hin lungnak chim u law a ṭha deuh hnga maw tiah ka ruah caah Baibal ning le thlarau ning in kal hi fimnak a si, tehnak a si. Abraham zumhṭhawngmi pa kan ti. Abraham zong nih cun mah tluk zumh a ṭhawng ko na tein Egypt a phanh tikah cun Bawipa bia kha ngai loin Bawipa nih kan umpi lai, kan ṭhawnter lai, phang hlah tiah a timi ngai loin Egypt siangpahrang pa nih an ton tikah oh Sarai cu ka pa fanu si lo ka nu fanu si ti ka nupi ti ka chim a si ngam ti lo cun mah tluk zungam pa Abraham kha amah fimnak a vun bochan sual tikah cun a tlau a tlau ko nanmah le kanmah zumnak cu aw fa bu hna ni chiar tein thlang kan cam lo i ni chiar te amai kan i pe lo si ahcun Abraham cu pe ama fimnak a ri sual ko cu Joshua nih Jericho a lak tikah cun a lung si taktak ko. Vawlei tuak nih a vun tuak ciam tikah ee ai khuate hna cu kal ve minung tlawm te kal ko. Pathian cungah ringhchan loin minung fimnak le minung thluak in a vun tuak tikah cun ai khua ah ningzah ngai an huah. Bawipa Thiang Thlarau lamhruainak tel in cun ho punin dah kan huat cio ko lai. 2024 ah hin Thiang Thlarau nangmah hi ka certificate si ko. Thiang Thlarau nangmah hi hruaitu si ko tiah pumpek ah hna i lungthin dihlak in Bawipa bochan le a nawlzul hi tlamtling a si ko tiah chim ka duh i when we become wise in our own eye, okay, when we become wise in our own eye, then we are heading for trouble. You know that? Trouble a si. Kanmah fim thiamnak kan tuah popoh ah khin hana kan tong ti si. Bawipa a nawl ngainak nih hin kan nunnak lam a tluanter i ṭhatlonak zong kha hrial zia a kan thiamter i aa pumpeng mi hna thawhlawm pekmi hna thlacam pekmi hna in cun hrial zia khan thiam. Aw zarhteni zingka thlacam si i zong vialte hrial zia an thiam. Zate zampum si ti hrial zia an thiam. Ti ruangah thangṭhat nak le thluachuah a rel zia a thiammi cu thlarau nih fim a chim hna i hi zong vialte kha a tuak ta an thiam i Bawipa a lawmhtermi le a thluachuah a rel zia thiammi cu Baibal ti bantukin thinlung damnak si ee ti. Taksa ca zongah damnak si ee ti. Ru ca zongah si si ee ti a ti. Unau hna, Pathian bia hi damnak si. Thlarau hi damnak si. Nizan ah kan nang nu nih tete khan nih a zaw lemang i thli chung a zaw. Christmas zong ra kho lo. Ro ul dam ko. Hallelujah. Ro ul bak dam ko tu kha. Te ka sana khan. Cucaah nangmah nangmah thluak in thlarau khi na hmu kho lai lo. Nangmah thiamnak in thlarau na hmu kho lai lo. Zumhnak peknak in na hmuh lai. Cu tikah thlarau theitlai kha na hmuh lai. I Bawipa duhning te nun cu vawlei cungah hin khawntawng si ko timi kha a lang tuk caah donghnak ah Pekchanhnak in thluachuah ria thim usih ti ka duh. Pekchanhnak in thluachuah ria thim usih. Atu kan cang kha phungthluk bia pathum pukua zo law chawva le thilri theitlai hmasa bik in Bawipa cu upa na pe u ti. Hi ka first fruit a si. Rianṭuan tikah hmasa Pathian pek phung si. Exodus 13 kan zoh tikah khan saram vialte chung a chuah hmasa paoh kha tlamusen pek si. Leviticus 23 kan zoh tikah cun dum lo a chuak vialte ka pek hmasa si. Hika cun company rianṭuan si ko caah khan hihi chura chukha salo ro ṭhan lai thawlawm salo Na co hmasa mi in Bawipa pek hi thluachuahnak hram a si ti a ti. Israel mi hna nih tuchun ni tiangah vawlei cungah Bawipa nih a cawisan mi hna cu company an tuan an tuan hmasa hmasa bik kha hmasa an pek. Tu an zuat tu hri hmasa bik kha an pek. A hmasa bik papo kha an pek dih. Thil kha cu an ca biapi si lo. An pek tuk ta khan mu. Vawlei cung Israel mi hna a tuah mirum pahra kan thim hna lai paruk Israel mi an si. Mifim pahra kan thim hna lai paruk hi Israel an si. Zeiruang dah hi bantuk tein Israel mi hna hi thiamnak lei ah fimnak lei ah hi tluk hin Bawipa nih thluachuah hna timi kha an tuaktan tikah an lawmhnak hi a ngan tuk caah Bawipa sinah hin an pek khawh len te an pek ca si ti si. Atu hi cu kan the tuk hna lo. Guam phanka kha cu an pek bak. An la kha thom hmasa mi kha an pek ngaingai. Mah ca na la kha thom hmasa mi hi first fruit theitlai hmasa bik ti si theitlai hmasa bik Bawipa sinah kan pe si ahcun chura chu ka pek fui tuk cang. Thawn pek fui tuk cang. A hram a simi theitlai hmasa bik kan tlawh si ahcun zong vialte Lunau hna, hi bantukin Judah mi cu Judah mi nun ah khin pechannak hi an thli, an thluak, an ruah um dih. An pekchan tuk caah amah cu Khrihfa sama sala e. Judah mi an si, Jews an si. Vawlei cungah atu tiang ah Iran le Iraq nih Israel ram hi vawlei cung hlah seh tiah he tiah an zuam. Israel an tuk deuh atu tu hna tu kan sung deuh ti ka si. Hi kam hna hin kan chawva in Bawipa pek hi pumpak lawmhnak lawng si lo Khrihfabu lawng si lo na chungkhar caah damnak si. Na fale caah chuahhmuhnak si. Mah ca Israel mi hna an fale khi ziah chuahhmu lai lo. Dell company tupa computer Dell company neitu pa khi kum 30 nak millionaire chuah ko. A pa nih pe pek tuk cu. A nun te pek tuk cu. A fal cungah thluachuah tlung ko. Mah ca kan hlui zong kan pa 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 chim dang kha thira chu ka pek hi e nan fale ta thluachuah si e te chu pa ta thluachuah si e Israel mana ta chun ni tiang ah an fial mi cu a luan cia mi kum thong hnih ah lo cu kum zeli ah kum thong li ah an peknak kha Bawipa nih a theih le an te chun chuah pek hna tiah chim bantukin Khrihfabu zong zeizong vialte hi Bawipa sin a rami si ti ka theih bu tein 20 24 ahcun chim cang kha thangthatnak le thang thangthatnak ah hmaikal to si pekchanhnak ah hmaikal to si Bawipa chawva nan beng beng na chiah sual maw? Bawipa chawva peng na chiah sual maw? Bawipa chawva na hmang sual maw? Na hmang sual maw? Runau hna. Theitlai hmasa cheuhra cheukhat lawmthawh. Nan chim ṭha ngaingai. Ila thapat in nan hlut. Nuva camtuak ah nuva camtuak caah a lom la chim u ca rakan som u ca thluachuah kan hal pek hna lai. Nan fale bari nan tuah rakan som u ca thluachuah kan hal pek hna lai. Thluachuah a petu Pathian si. Thluachuah petu nan kan film kan si ve. Cucaah cun nan fale kum hran tling maw ruahsuah pipi si lo. Thawhlawm pe u. Upa sia chim u. Bawipa nih thluachuah an pek hna ding aw. A tampi te khan ding kan nei. An fale chuah ni, an nuva, anmah nuva i um ni, anmah nuva chuah ni, fe te a kan sawm pengmi hi a kan sawm bal nan na lo lo. Nan kai thiam se. Nan na lo lo. Nan na lo lo. America nan phan ka ten thawhlawm ah fe te a pe mi le a pe lomi kum hra leng ah nan um a phi nan nan lo lo nan lo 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 na fale cungah lang nan ve chungah lang di a lo lo chim lo ka chim tuah lai u nau hna ka chim tuah lai Mah caah thinlung dihlak, ruahnak dihlak, thazaang dihlak in Bawipa aa bochanmi pumpak innchungkhar cu Khuazing Pathian nih khuaruahhar thluachuah pek hna. Thluachuah pek dingah Bawipa nih ready te um ko. Thluachuah pek tham dingah khan kan um hoi lo ai. Ruat du, ruat du. Ruat hmanh u. Bawipa cu thluachuah pek awk a tlangmi ah khan ral cawk lo thla pek ko hna lai i a birthday hma tu huam lomi a fale ca hmanh thluachuah thluachuah a han pek duh lomi a nu le va camto zong ah thluachuah lulummi le theitla hmasa bik in le pekchanhnak in a hnemmi cu Bawipa zong na chan a hnem ve ko lai. Zeiruangah siang te i a pemi cu a rum chin lengmang. Sihmanhsehlaw tinsi le Bawipa ca a zeihmah a siang lomi cu ka bil a tam tuk ee ka motor bil lawng te khan na buai ko lai i Pathian bia si Pathian bia si keimah bia si lo bia si lo. Mah caah pumhnak in Bawipa sin ah ra ṭhu usih. Thiang Thlarau hi 2024 hruaitu ah a chia usih. Bawipa thluachuah chawva vialte hin Bawipa usih. Bawipa thluachuah hi a rel a thiammi Khrihfabu si dingah Bawipa nih chuan pek hram seh. Amen. Na min in kan tuahmi le kan chimmi bia ṭha hna hi kan lung in a lang maw? Kan lungta kan si maw? Na lung chung tlak sal ṭha si loin lungthin chung tlak sal ṭha. Kan nunnak Khrih sal ṭha kan si lo seh. Kan nuncan ziaza in mi cu cu kan chim. A ṭhatnak le dawtnak cu kan chim. Kan nuncan ziaza mi vialte nih Jesuh hna seh. Thawngṭha chim seh. Kan nunning thawngṭha cu chim hna u sih. Minung tampi nih an kawlmi Bawi Jesuh mui duhnung cu hmu loin kan nun hi Khrih cu aa phen tawn maw? Kan nun nih Jesuh ke hram ah mi a hruai khawh hna lawngah Bawi Khrih aa dawtnak cu an hmuh khawh lai ko. Kan nuncan ziaza in mi cu cu kan chim. A ṭhatnak le dawtnak cu kan chim. Kan nuncan ziaza mi vialte nih Jesuh hna seh. Hna seh. Thawngṭha chim seh. Kan nunning thawngṭha cu chim hna u sih. Thlacam hna usih. A kan dawtu kan Pathian Bawipa na min thangṭhat in um ko seh. Thonghni le kum 24 a thlakhatnak a zarhkhatnak Bawipa ni sunglawi ah Khrihfabu na ke hram a rat in nangmah thangṭhat dingin caanṭha caan sunglawi na kan pekmi cungah kan i lawm tuk hringhran. Pumpak cio kan tlamtlin lonak le kan chambaunak le kan derthawmnak na kan ngaihthiam i kan phu kan tawk lo in na kan cawi i thluachuah na kan pek i Bawipa kan Pathian ngeihchia chawva le fimthiamnak le thazaang le cawnnak in thlen khawh le cawk khawh a si lomi damnak cawlcangh khawhnak thluachuahnak tampi na kan pekmi cungah kan i lawm tuk hringhran. Bawipa Khrihfabu na ke hram ah kan ra. Thiang Thlarau kan in sawm. Maw kan Pathian Bawipa, tuchun ah hin nangmah kan in sawm ṭhan. Bawipa, 2024 chung kan kar hlannak ah nangmah hrimhrim nih lam kan hruai hram ko. Moses nih Bawipa, kan sinah na kal ṭung lo ahcun hika hmun in kan chuahter hlah a ti i nangmah tel loin kar khat hmanh kan hlan kan hlang khawh lai lo caah Bawipa nangmah kan in sawm. Thiang Thlarau kan in sawm. Chungtel pakhat cio kan nunnak ah na rianṭuantu kan dihlak nunnak ah na aw kan theiter law na biatak kan pemter law Bawipa kan Pathian hi kum thar chungah hin thangṭhat nun le thlacam nun le peknak nun le biatak nun in kan ṭhan khawh nakhnga nangmah kan in sawm ko. Bawipa na kan pekmi thluachuahnak a tam liangluang ko. 2023 chungah Khrihfabu nih Cheuhra cheukhat tinmi tinghnih le 50 le thong li leng lawn in thluachuah na kan pek i hi bantukin a kut a samtu chungtel vialte Bawipa nangmah thluachuahnak tlung seh law Bawipa hi nakin Pek khawhnak nun kan ngeih chinchin khawhnak hnga zong nangmah nih bia chim hram ko tiah kan i sawm. Kan Pathian Bawipa atu zongah damnak na kan pekmi chungin kan fapa Ceu Tin Thang zong minung lei khial in zeidah a lawh lai tiah lungretheih in kan um lio caan zongah Sibawi te le nurse te hmangin na sunparnak na langhter i damnak dirhmun na phakter cang caah na min kan i thangṭhat. A rauh hlan ah thazaang thar damnak tlamtling taktak he inn a ṭin khawh nakhnga zong na kut ah kan in chanh ṭhan. Kan fapa Bawi Lian Sang zong thaizing Riley siizung ah surgery tuah ding in schedule tuahpiak a si cang. Bawipa sibawi te hmang in kan Pathian Bawipa an tuah dingmi vialte zong tlamtling tein an tuah i kan fapa zong Bawipa a tangmi a nunnak vialte zong ah damnak tlamtling in khahter hram ko tiah kan i sawm. Maw kan Pathian Bawipa cu bantukin damlo ruangah ei inn ah aa kuami tampi an um rih. Kan Pathian Bawipa nangmah nih leng hram ko hna. Kan thei lomi zong tampi an um i nangmah nih na theih hna caah ka Pa na aw theihter hna law Bawipa na biatak pemter hna law an intuarnak le an hrum-ainak vialte chungin damnak tlamtling an hmuh i na hmai an in hmuh khawh nakhnga zong nangmah nih bia chim hram ko tiah kan in sawm. Kan Pathian Bawipa kan ram a hrum ai cuahmah mi zong kan zaangfah hram ko. Bawipa ralhrang hna nih an zohkhenh dingmi, an ven dingmi a minung zohkhenh lo le veng loin mipi umnak hrimhrim ah bawm thlak in kan Pathian Bawipa mipi tampi nunnak a tha i inn tam tuk me a duah i kan Pathian Bawipa a tuah lo dingmi a tuah caah ngaihthiam ko hna. An lung an ṭhum i mipi sinah nawlngeihnak an pek ṭhan i kan ram nih Bawipa Federal Democracy ram a hmuh ṭhan khawh nakhnga ding caah kan zaangfah hram ko tiah kan in sawm. Maw kan Pathian Bawipa tu chun ah hin ZBC Khrihfabu chungtel a si i pawcawmnak ding ruangah chungkhar khuasak tintuknak dingah cawṭei dang ah ar zuatnak ah siseh susi tuahnak ah siseh Bawipa rian a ṭuanmi vialte zong nangmah nih umpi hna law Bawipa hlawhtlinnak pe hram ko hna. An rianṭuannak in na hmai an in hmuhnak, na aw an theihnak, nangmah an in tawnnak a si i an thluachuah hmuhnak a si i kan Pathian Bawipa na biatak ah thangṭhat nun ah thlacam nun le peknak nun ah an ṭhannak hmun ah ser law Bawipa kan Pathian Khrihfabu le miphun a ṭhantertu zong ah ser hram ko hna tiah kan in sawm. Khuachung a ummi kan Pathian Bawipa zarhpi zing fate na ke hram rat in cawn nikhat in zarhte ni tiang rian a ṭuanmi vialte zong kan Pathian Bawipa zarhpi ni zong ah mandatory ruangah schedule a ngeihmi ruangah nangmah thangṭhat loin a rian ah a kal lengmangmi hna zong kan Pathian nangmah nih umpi hna law Zarhpini ah schedule a ngeimi vialte zong nih an ṭhumi kan Pathian na thangṭhatnak hmun an phanh khawh nakhnga Jesuh Khrih nih pumkhawmh a ka bawm lomi cu a ka ṭhektu an si i a ka ṭanh lomi cu a ka raltu an si a timi zong hi kan pemter law Bawipa kan Pathian Kan Bawipa Jesuh bia hrimhrim zong hi kan nun ah hmual a ngei i thangṭhatnak hmun panh lo kho lo kan si khawh nakhnga zong maw kan Pathian Bawipa chungtel vialte thinlung ah bia chim hram ko tiah kan in sawm. Bawipa kan Pathian cawn ni khat in zarhteni tiang company a ṭuanmi vialte le sushi a tuahmi le dawr a tuahmi vialte thingthei anak a ṭuanmi vialte Bawipa nangmah nih leng hna law thazaang ṭhawnnak in khater hna law chungkhar pawcawmnak khim na pek hna i an bil tlamtling tein an pek lawng si loin kan Pathian Bawipa nangmah chaw zong fel tein na ke hram ah chuahpitu an si i ngakṭah sifak tihal rawlṭam cawmkengtu an si tiang zong Miphun le ram ca kutsamtu an si tiang zong thluachuahnak pe hram ko hna tiah kan in sawm. Maw kan Pathian tu zing caan ah na ke hram ah kan ra i kan chambaunak rel cawk lo he kan tlamtlin lonak rel cawk lo he na biathiang kan i hrawmmi le kan thlacamnak le na hlathiang in kan i hrawmṭinak vialte hi pumpak cio kan caah ṭemṭawnnak vialte chungin luatnak petu a si, damnak ṭhawnnak petu a si i na aw kan theitertu a si i kan miphunpi Khrihfabu pi a damtertu a si khawh nakhnga thluachuahnak kan pekpiak hram ko tiah a kan khamtu kan Bawipa Jesuh Khrih min in na sinah lawmhnak he thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Bawipa thangṭhat hi a nungmi rat si ti a kan fiantertu siseh. Cu si loin a kan pekmi chaw vialte hi theitlai hmasa hna sa hna seh, thawhlawm seh, lawmthaw siseh, Cuka seh, Bawipa pehtlaih in kan i khawh nakhnga kum 2024 chung vialte ka lamthluan ah hin Thiang Thlarau bochan bu te kalmi kan si khawh nakhnga kan Pa Pathian a kan dawtnak, a Fapa Jesuh Khrih a zaangfahnak le a velngeihnak, Thiang Thlarau umpinak le Fimchimnak le hnamdaihnak cu kan dihlak cungah atu le zungzal tiang hmun cam cing hram ko seh.